mugenzi wawe mwicana bitana acatana dabo. Rero bisaba yuko wowe udasamara kuko agenda bitwaye vyose. Wumva uzobaja gukora iki? Bisaba ko muba maso. Haleluya, haleluya. Kuko muri no kibanza hari umuntu anyotewe Imana. Wewe nimba waje gukina agenda bitwaye vyose. Uno musi twiga kuri teme ivuga ngo ubuntu. Haleluya. Bantu b'Imana n'ubuntu twagiriwe kuba turi muri kino kiba. Haleluya. N'ubuntu twagiriwe. Haleluya. Reka dusangire ijambo ry'Imana riri mu Banyefeso igice ca 2 ku murongo wa mbere. Haleluya. Teme yacu no musi ivuga ngo ubuntu. Mu Banyefeso igice ca 2 ku murongo wa mbere. Reka dusigure kwanza ijambo ry'umutwe rivuga ngo ubuntu bw'Imana nibwo budukiza gusa. Haleluya. Hari ikindi, hari amafaranga ushobora gutanga. Haleluya. Hari amafaranga wari gushobora gutanga kugira ngo vyaha wari warakoze ubivemwo. Haleluya. N'ubuntu twagiriwe, n'ubuntu twagiriwe. Haleluya. Umuntu atawokonesa ivyo bintu sindamutahura. Haleluya. Umuntu adashobora guhokonesa yuko ari ubuntu yagiriwe kuba yicaye muri kino kibanza sindamutahura na gato. Kuko ni benshi peut-être ari kure nashobora gushika muri kino kibanza canke ari ahantu ari hose yabuze amahera ya bus. Haleluya. Canke yavuze ati ninaza ngaha nzobanje guta umwanya, ariko wewe wamenye ivyo uje gukora, waje kurondera Imana kugira. Haleluya. Waje kurondera Imana yawe kugira ngo ikugirire neza. Nubwo n'ubuntu wagiriwe kuba uri muri kino kibanza. Haleluya. Nindari karantahura. Nindari karantahura ko ari ubuntu yagiriwe. Haleluya. Yarakubiswe, arakubitwa kubera ivyaha vyacu, arico twe twigeze tumuha. Hari na kimwe twamuhaye, ariko n'ubuntu gusa twagiriwe. Haleluya. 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 N'ubuntu twagiriwe na nikindi niwibaze yuko ari kubera wambaye neza cyangwa ari kubera nkeka waririmbye neza urahimbara Imana. Oya, Imana ntirabivyo. Haleluya. Haleluya. Igice ca mbere kiravuga ngo namwe yabagize bazima amwe mwari mupfu. Haleluya. Haleluya. Nimba uri mu kino kibanza wibaze yuko hari ikintu kana kutarakira kuba washitse ngaha, hari ikintu kana kacakoretse. Haleluya. Kuba uri muri kino kibanza hari ikintu kana kakiyejeje gukoreka. Haleluya. Haleluya. Ngo namwe yabagize bazima hamwe mwari mupfuye mwishwe n'ibicumuro n'ivyaha byanyu. Haleluya. Nindatari atigeze akora ibyaha. Ninde atigeze akora ibyaha? Haleluya. Ninde atigeze akora ibyaha? Haleluya. Ninde ari ngaha avuga ati jewe sinigeze? Urashobora kuba uri ngaha wicaye ngaha ariko ukaraba mugenzi wawe ukamuraba nabi, mbega uratwejeje kugira nabi, uratwejeje gukora icaha. Haleluya. Haleluya. Yatugiranye bazima nawe igihe twe dupfuye twishwe n'ivyaha. Haleluya. Haleluya. Yatugiranye bazima nawe bisigura yuko igice ca kabiri umurongo wa kabiri uravuga ngo ivyo mwagenderamo kera nk'uko ivy'isi bigenda, mwumvira umwami w'abaganza ikirere niwe mwe mwikorera mu bantu b'intabarigwa. Bisigura yuko kera twari intabarigwa. Kera ntitwavuga ngo ntibavuga ngo duhanukwe, ariko hari umugabo kanaka
muzi muri kino kibanza, ninde muzi muri kino kibanza hari umugabo kanaka yaducunguye tutamwaye n'amafaranga. Basa nimwumve ko ari ubuntu twagiriwe, nimwumve ko ari ubuntu mwagiriwe kuba uri muri kino kibanza. Kandi natwe twese twahora muri bo kera mu kwifuza kw'imibiri yacu, tugakora iby'imibiri n'imitima byacu bigomba, kandi mu kameremere kacu twarabo kurakirwa nk'abandi bose. Urumva ko gaciro k'ibintu, urumva ko gaciro, urumva iyo importance iri muri ibyo bintu. Haleluya! Twarabo kurakarirwa. Eske umuntu yarakariwe urashobora no kumukubita mutwari ugomba yakoze nabi muhane, ariko twebwe twagira ubuntu. Eske ndakubaze, warakubiswe igihe wizeye Imana? Byagutwaye iki kugira wizere Imana? Nana kimwe wasabwe. Nindatarumva ko ari ubuntu twagiriwe, nindatarumva ko ari ubuntu twagiriwe kugeza aho tugeze. Haleluya! Ngo ariko Imana kuko ari umutunzi w'ikigongwe, kubwo urukundo rwayo rwinshi Haleluya! Kubwo urukundo rwayo rwinshi, ko ari umutunzi w'ikigongwe, twebwe twarababariwe. Haleluya! Kuko ari umutunzi w'ikigongwe, bisigura umutunzi umva yuzuye ikigongwe muri we, nico kigendagenda muri we. Haleluya! Wagira ubuntu rero urababarirwa. Haleluya! Ndacariko ndakwibutsa, sikubw'ibikorwa wakoze, n'ubuntu wagiriwe. Yatuzuranye nawe, itwicarikana nawe ahantu ho mw'ijuru, turi muri Kristo Yesu. Bisigura ngo twaragiriwe ubuntu, bisigura ngo aho wicaye kiretse wewe, mugabo jewe ndazi yuko muri aka kanya nicaye ahantu ho mw'ijuru. Nindabihamya ngaha, nindavyemeza. Haleluya! Wicaye ahantu ho mw'ijuru. Kugira ubwo buntu, gerageza subiza amaso inyuma, urabe ibintu wari urimo, amuturaba yuko we wari ukwiriye kwicara kuri iyo ntebe. Gerageza usubiza amaso inyuma, urabe eske jewe nari ndabikwiriye ivyo bintu. Rabe ivyo warimo, ugerageze urabe ivyo warimo, urabe ko wari ubikwiye, atari ubuntu bw'Imana gusa twagiriwe. Haleluya! Nivyo birashoboka kuko hari abantu kanaka bavyibagiye bakavuga ko peut-être hari ico bakoze, ariko n'ubuntu bagiriwe. Nashazami ni ubuntu bagiriwe, n'ubuntu twagiriwe twese. Haleluya! Yatuzuranye nawe, itwicarikana nawe ahantu ho mw'ijuru, turi muri Kristo Yesu, kugira ngo mu bihe bizoza yerekane itunga rihebuje ry'ubuntu bwayo mu kutugirira neza muri Kristo Yesu. Bisigura yuko no muri ico gihe yari gufise ku mugambi kugira ngo izoje kukugirira neza niwashika muri Kristo Yesu, ugatangura gukokonesa yuko aho uhagaze ari umuntu wagiriwe, ugatangura gukokonesa yuko aho wicaye n'umuntu nagiriwe kuba nicaye ahantu amazi itayerekana itunga rihebuje mu kuvuga ati urya niwe mwana wanje.
kugeza ngaho ataratahura ikintu kiriko kirakorerwa muri uyu mwanya. turiko tuributswa ko hari ubuntu twagiriwe. Abantu batabihapwa sindabatahura, kuko ijambo ry'Imana dutegerezwa kurihapwa kugira ridukorere. Haleluya. Utabihaye pwa ukabifata à la légère, est-ce que bizogukorera? Haleluya. Bizogukorera nubwo n'ubuntu wagiriwe kuba wumvise ako kantu, kuba wumvise yuko ijambo ry'Imana rukurihabwa kugira ngo rigukorere n'ubuntu hejeje kugirirwa. Haleluya. Haleluya. Kugira ngo yerekane itunga rihebuje ry'ubuntu bwayo mu kutugirira neza muri Kristo Yesu. Haleluya. Urumva ko ubuntu twagiriwe. Haleluya. Ubuntu nibwo bwabakijije kubwo kwizera, nabyo nyene nibyavuye kuri mwebwe. Nabyo nyene ntibyavuye kuri mwebwe, ni ingabire y'Imana. Haleluya. Mvugana n'umuntu kanaka ari karanahura, utari karatahura uze kwegera mugenzi wawe gusubiremo, kuko ibi bintu bifise bwa kanaka muri twebwe, kuko iyo maze kugwira muri twebwe. Haleluya. Haleluya. Ngubona bwonyene nibwo bwabakijije. Bavuze ati ubuntu bw'Imana nibwo budukiza gusa, bisigura ngo nakivako naciyongerako. Ubuntu nakivako nta niciyongerako. Nibyavuye ku bikorwa kugira ngo oya kugira uwirarira. Haleluya. Haleluya. Kuko yagucungura wari warakoze ikintu kanaka, wari kuvuga ati narinda bikwiriye. Haleluya. Narinda bikwiriye kuko bijya bintu nakoze na wampembye gutya. Niyo mpamvu ndababwira nta na kimwe twakoze, n'ubuntu bwonyene. Haleluya. Naje kukwibutsa ko ari ubuntu bwonyene twagiriwe. Niwirate ngo warakoze ibikorwa kanaka, oya, ivyo ni zero. Kuko imbere yuko wiyumvira ivyo, banza wiyumvire kwanza. Haleluya. Imbere yuko wiyumvira ivyo, banza wiyumvire kwanza, mwisi nari imeze gute? Hariya kera nari imeze gute? Eske kujya kuntu nari imeze jewe nari uwo kubabarirwa? Tudahokoneza kandi ivyo nyene ari vyogira agaciro muri twebwe. Mubu utahokoneza yuko wagiriwe ubuntu no kuba uri muri kino kibanza, cyangwa kuba waramenye Yesu, cyangwa kubura uriwe muri uno mwanya, ako n'agasamazo. Haleluya. Iyo ni mwe mumbi, kuko guhokoneza Imana ishoboye kuvuga aya ujya mwana wanje yonkoze ikintu arabihokoneza. Donc reka mbandanye nkora n'ibindi byinshi, abandanya. Haleluya. Haleluya. Mbandanye nkora n'ibindi byinshi kugira ngo anezerewe, kandi ampito urumva ko ari wowe uri kurabyungukiramo n'akantu gatoyi wakoze. Reconnaissez ikintu cabaye, akantu gatoyi. Haleluya. Reconnaissez ikintu cabaye, ama uzoraba ingaruka. Si inconvénient ni avantage.
bayo twaremewe muri Kristo Yesu ngo dukore ibikorwa vyiza ivyo Imana yateguye kera ngo tubige. Haleluya, haleluya. Bisigura yuko ico uri kurakora umwanya cari carateguwe. Haleluya, cari carateguwe kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo haleluya, haleluya. Ijambo ry'Imana riravuga ngo uwukora ibikorwa vy'Imana n'intege nke arakavumwa. Haleluya. Bisigura yuko ubu rero winjiye mu buntu vema, winjiye wamaze guhonyora indani, uri kurakora iki? Uri kugikora gute? Haleluya, haleluya. Uri kurakora gute ico kintu? Haleluya, haleluya. Narinde kubibutsa gusa ko ari ubuntu mwagiriwe hama mwarahezagiwe. Gusaba uhaguruke aho uri ubwire icyo ubwiye Imana kuri ano majambo mpwemu yera ahejeje kutubwira, ariko aratwibutsa ko ataje dufise twokwirata atari ubuntu gusa bwa Yesu Kristo. Iyo Imana ishatse gutanga message icisha aho iyo nyene yategekanije kwicisha. Wiyumvire gatatu kuri iyi message, wiyumvire kuri no message uza gusanga icyo wobwira Imana ari gusaba imbabazi aho wibagiye ko ari wewe watumye ushika aho ushitswe no munsi. Shalegada baraga shetelegede balagadush Shalagada baraga shataragada baragadesh. Data turagushima Mana, turagushima kubw'ukugira neza kwawe Jehova, turahezagiye ubukuru bwawe Mwana, ubuntu bwawe nibwo bwadukijije Mana. Pawulo avuga ngo n'ubuntu bugeretse ku bundi. Turavuze ngo niwakire amashimwe Jehova Rafa, Adonai Elohim, Jehova Nisi. Horiba sheteke baragade boshe rekushte imprade hazunta lagabaya. For God so loved the world that he gave his only Son, so that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life. But without faith it is impossible to please God, for whoever comes near God must believe that God exists, and that he rewards those who diligently seek him. Our God is love.